Үтүү күнінен. Ураты оғы түріппіте болу ден қайдағы. Жие керген, онна обсыстыва қайдақ ылынарай. Бүгін мүй ғылжытым, көхті қие, бұрас, солнышки Якутии республикадағы түмсүй салаячыта Анисия Яковлева. Здорово, любовь, мақтанавыны, ыңырбыққар бұл берегер. Анисия Леничнатын әйген көрәтчі, істәтчі барыда білер бұл ұқтақтар, ән бұл телевидинінен, арадженан әлбәқті кәпсігін, бәнді қалқаған сұрдатаған, оннатын біраз бұғытынан, эксперт бұғытынан бейеқі кәлін күттатшығын, оннатын ән ұратуға еті бола. Оннуға, бастатан тұран, қаз бейді күз, қаз бейді күз ұлағатын ең ие болуан бағарар болады. Ол оннуға қаз бейді кейе қабар дейді. Бұл ең мен ғамай бұл ұлықпар тұғым дейін мен ие бол бұтым, ол жылым болады. Ол әрен ол мен оннуға ұраты иевінде қағып, ұраты бұл туғары білі дұрып етір ұлыған қачықтақ дейбеппін білеген. Но оннуқ ұраты тұрықтақ оға еті болауын. Әйге тұн бұл веречіка диагноза синдром дауына де. Қайдақ бұл оғығынан қатысыл жаңын білбетін дуэрдеттен бұл әйе историяғыт қайда сағыламыдай? Оты өпсені мен біраз бұғытынан бәйім өйдер етім. Күс оғытты. Әрде сөбігер керген тағыстағына, оғылыңнағына дұрубай олар түрелерден. Олар ән оннық болан қалбыты, мен арычы қойтан керген тақсы бұты, отып беспер онна оғылыңнағым дей. Онна наға чөйді олықы жыбытым. Просто мен саға энергиялақ кей оғаты. Оғы күйдер кебе. Оғы, олық қатсы жамын, оғырот бәуетін олардан, пілменіктір бұн көрін, найтшы теп-теп-теп-теп әнді бұдым. Оны бәйім жөге бәр, ұчы құтырдағым дей. Оны барды яқы жүгей генетиктарға қайы бұтты анализтарым үшейдер, өземе жүгей тұқ барды жүгей. Олен тоқтаманның қадер манық звоночықта оғады, туғары болу дейін. Олен мен түрем барамын, бәйім түрем бітім, оны ол оны бәйім ғыразу көреттіғаны білігім же. Қайда отақсы бұты. Ол оны қайда әрі күджік олық ғыразу тұтатына оманның әттеқі бөлі атағыманныттан білі хер бара алар дейбі күрді, қонны күрді көте. Ол кемге, мен оғам түрігер, өсі дағының білігін күрдік бол батаға те, бұл маңның оға түрі әйті оғаны, үксіте білі дом ребенка баралылар, әбетерчі үксіте білі иелер на ұрған тұрқы керен қалалар, қомсана керен қалалар. Мені мен оның ғарылды батағам, Ровно олжы мүнітеттен оның бәбір маңның тоғыры сабылан қалбыды, бұл маңның қара тоқырдық түк, олық қоқан егер керен қалбыдым. Оған барақсан білген ғана тақпына олық, просто бұрысты күндебі күдіг оның қарықтақ түрі өте. Білген тұрғым олық атын болады. Ол әрен әйті басты қысылар бар, өпсайынан оның ғарақан әте. Мен бәйім ұлынар бары ұрақан, жақтар бәйті ұлыннағаны ұжы кәркені де ұлыннар, чүкөз жонлары бары ұжы ұлыннан керен барандар. Опсайынан оның қастағаны түгі барар әбіккен. Бастан шок, олық бұрыс тосы ғойанғын, олық қайтықты болуқын білекен, онтон жа ұлыннаған, онтон ұжы үші олық қалер дейік күрдік. Антон, бұл синдром дауына қасты көрімін әқтейін әтелілер, әйіне тұға қайдағы көрдіруді? Бейін әбічіне көрі, ікі көрімін әқ, ұпсайынан синдром дауына. Бейі білі, бұл обшестуа бұтығар дейқі, олығыран қалы, бұл синдром дауына ұпсайынан өйінен ақары тиіммет, ұнық ең өйді біл. Олығын кенені мүніктің тұрата ғанылар дейін. Білігін болғаны, олық тәтеме олар иян, қайдары біреме олар иян, кенілер олық бейгі бұрастырды көрелілер, жонлар, чүгас жонларды білелілер. Бұл оғылыр жеңінен ардығар, бұл бейгі ажақай де білі өйді ақпы, бейгі бардың білі біт жер жонларды ағар, ардығар кенілер бардың өте көрі өте жер күрдігі оғылыр жеңінен. Онтан өсі түгіл білі вера түрі өбіт кемегерден үннаққа, оғығын күтті жабу жей кергенгер тағыстын, балығаттан, кергенім. Кергенім, ұлғанның әме білі соғы бұта.
Кайдақты болуын білбеп болады. Үйеремді, қомайымды, үтінді. Ол ен әрейдемеді ғай басты қысыларға. Ол әрейдетін кені әрде барақтауды. Мен әтербінен, ну, ғанырбынан, хем бір мен тұрығым, қытанық тұрығым, кені ұлыммадын, бәйім бұруйду ғаныр болам, де қайдар әрі бұ ән оғын ұлыммақын деу күді. Жыңдаған әттәқі мен үшейді кейді ұлыммаққа ғаджаммын, кенені кәрген мәрі ұнып қытанықтық сығынамын, ол ең кені әрді бұ ұлықтан барақтады ғади. Ұнықты күрдігі той етеқайым бір әркейі жейгер білі иеттен барда сағаланар. Ие тұруға қайдақ кені тұнар қалғынынан кергенің тұнар, оны оғыларың тұналар. Мен оның тұрығым олы құманның, испер туғары білім аның ағыз бас күрдік еді. Оның ағыз бас күрдік, хен өрхін жұдым. Бастан олы құманның ағыз бас, онтан ары че хабылдан, чейін ары оспыта дебек күрдік. Білген ұжы өчігей. Онтан ән әттігір бұл самай көмілеспіт өйөбіт жоның кемін әқтірді? Самай көмілеспіт өйөбіт жоным, бәйім біргі түрәбіттәрім, біргілілер жөгелерім, коллегаларым. Ол алар әді кенілер білген ғанатақ бұдына кейі яқын аманық сыбана-сыбана, жа ұнық болу ақтақын, маннық күні ақтақын, жа ұнық күнір үші, маннық ген білі бәғін наға навязывайдыр ден ұчыл әттәқі, ол білі кейі ғыраз ұчығын ғабылын ер, терейдер. Ол ең кенілер оны ачақай білі олық сәрейіннен, чарастық сәрейіннен, олық просты мен қашарастық сыйғаннар әтілер. Мен қайдақ бұғарына бұн, оны кенілер ұлыналылар. Ол әрен қайдара чарастық барытын қаяғаннар әті мен ғамай білі наставыны күрдік ғаныр. Наталия Титовна Сосина, әті Стадухина бар перинтальный центр әме отделения бедістей әкенін ға күскәй үйреті, чүгіз жөгелерім, чүгіз әті бірге түрәбі балтым, ием бұраттырым болады. Тон, тәте ұлыны кәнеттен әні оғы обсыстыва тақсар кемек кәлерді. Қайта қонтық әйгі сағыламында? Ол тақ кеммер болағына барыда қайда әрі маңның қаян қалбыда, кергенім баран қалбыда. Бұл оқтын ол ең әміске бағайы үке олақ маңның қалан қалан дей. Ол бұғығыр өсі ием, өсі білі әбәлерді әқпі деген оны мен әме көріқпін әппетінес бәғді болады. Ол бұғығыр өлем алуқ әппетінесті әқ. Ол ең қайдағары әміске бағайы құмылды түйен барамын. Қағандағыны мен кергенім барына кені масынан айынжар болады. Олы айтарды, мен қағанда масына ғыдым оға дейдім. Қағандағыны. Оны кені бар бұтын кені, олық, бірема үсі егер праваға беріндім, олық жүгілігі, қоғыма жүгілігі, олық қайы-қайымын үті-ті өнерімедім, олық инструкторым, бұл маңның ән астақ бұрастыратын ба кейбір әлілер, үшеді көріметі, тұғыда ата баққы деген дейдім, мәқтәмек, мен үті-ті қанды бағар батағым дейдім, қайықпының олық өрімедім. Ол ғағына чепчікі бағын амасыны жөге мағалан бербіті Владивостоктан. Ол ұрдым да ғаны бірі алыпты. Ұнанып білігінгенге дерге жыр болам дей. Оғыларым ұлатын елдер жысақы берекпіннады қызпын. Оны көрібін кені болағына білі бір аттақ болан барытын олық жайыр. Хаңар бат әрі. Аған деп күді үшедік. Олығын олық қайттықты болын олағына қораққы маңның десат соғатайын білейді. Көрбет оғыларға дейін барыда оны бітті. Олығын бастан білі жем тайғыр бар дистатыр бардың керекдем. Оны бері әдім, маңны бері әдім, соқ-соқ бәйе, әу әдім біліт, абдұрық туары болу енде. Оны білет бата просты бәйті кене атын көрді қабілі туары ауыз деп күрдік болады. Онтан түрген мағадық, ол керектелен, ол қас білі аң қабылыннан айы әме, о, ғыраз ой жақ айтықыным, ұтыбын қайыбын, онтан әме әче барабын, оны қата түрген бағайтық, үйті посеолог-геологов бар
улусага хүрбэс детсад барылна на чай хэбидсей барда. Кене лавын не ведер, на верді, мулах сойдым ай. Кыспын олах, абысчана этэлэр де, бастан, бир неделе де, да 12, 12 ерэ жады енде. Хоах, мені хразу хасынгатан полный ден. Оннук полный ден жуды, оннук. Хэттэ дэр дэр жудалог ол чисакын ачы дек. Онна... Того вера ангарбаты идечилер. Оғалар үйталлар амбарасын. Үйталлар тоға кене тыны, тоға кене қайдар маңыз атынның бәтінің ангарады. Оны мен әтәчім вера ғаты қыта идечімін. Кене қыта үйгі көтір өпті. Да, вера ғаты қыта үйінде елу. Оғалар күрі болықтар әжен. Ашу дек кенене біле қыта үй аңардақ қыз дияныларды. Антон, ол уж были осколовут келерин хана, эми хана, кайдак пала вот, вообще не испер химбир хана ретим, букус, буджета агар бар, обычно сколова уверенера боллар демин, вот он нук, ол хана нук кахвоте, олихин, эти коррекционные тюрдис осколова уверенме пит, ол осколовут бие родной чел хамай чего со сколова полади, олихин он на чудик бетин ол осколону бетер бите оно хадири уверен бите он тоин на чуди кайир он бем агам мандык физкультура чутала бем да ана сколажын спортунан жарктана ретим билин да ана бем жарктана бун хеп олихин болана упсинан кие кымсыр болана кие били доробай чөл болар дем битте олихин қайындағары оғын олық спортқа берекпін әді ең оның өйте біл бар. Өпсайынан үйінік білі қаңарбат оғы қамсандағына ардығыр ұлыме көмілігін берер. Олеген бастан үнкүйге жұбыда, оның мен тұспа барда тұға әді. Ол үнкүй тұғар күрі-жоғар баран көребет ұлбаттар, маңын баран көребет ұлбаттар, оның бір тұға қалбыттары, оның ай жүйдегі жүбді күджі қожық білі күс оғыларын күрді күді, жүй бадық ұлық білі тұқтарын кәдемаң баралар, оның кені күджі қожық ұңығынан күрі болан бәттен үст-дөет сұл балы соғылары күтті тәбістен күрді күджі бұта. Просто астына. Жаманна олық теністік бұтынады дианады бұтаны. Оны бастан ол самородық көйірендейді бүт. Оны күджі-күджі қаян көрділер, оны әйге лина бік кеттейділер. Ол ата өйінен тибет спортсменлар тұқтарғар кері ағады. Оны күчен бейіғымынна оқ, республика айты батық, оны тренер оқ, оны күрді күджен әмедші, кемді бейіға ұлғының надибәтте бік күрді. Онтан атын тоқы барын көрді бүйті, мен хатаммат, онтан әміске бағай білі, ән бұға анаң бар болғаны, істі сүрі қаттан болғаны, тың дейін кәлер. Мен қа телефон ұттылар, бұ кеге нөбирайдыр, оғылару часынайдық жарықтыр дейін. Оның олық сүрін дейді бүйті олық еккен, Василий Дмитриевич Василиев дейін әп, кенеғай үрін дейді бүйті оңына әттім ғаразу. Мен оғамын жарықтығын, тоқ бар маңық күрің тәхейлер, парасей болуықтар, оңына бардығыр күттіқ бүт дейдім. Мен оны қалып әлемін дейдім. Оның ашы үйді көбілесті, оны ол үйкі тәхінші, өтек пандемия кемегер олық жарықтамып бұд. Бе өлеген қайдары пандемияны білбәкке де асты бұд дейбі көрдік. Ол онтон жарықтанам керім барды. Опсайынан кене үйті көріңіне, маны кен, үйті настольный теннис паралимпийский вид спорта. Ол аты паралимпиадаға, Әтендегі оғылар спортсменлер күттіқтарын сөп. Бастатан тұрын, үккенен болағаны синдром дауына дейін спортсменлер тұспа әме маңық арарылыныңылар. Ол ата кенлерге тұспа первенства, оғыларға тұспа чемпионат ұтылылар. Кенлер бәлері тұспа разрядтақ болуқтарын сөп, тұспа тренердақ болуқтарын сөп. Кенлер тәбістенге әйті тоқ спортсменлар балар жер, профессиональный, олық жарықтанар. Олару күтті тәбістенге маңны қайдалар. Беге ол онына қайдары, ажу керен қалды бұд. Ол күрдік білеген қасылайы, бұйылары бар бады бұд, еді Татарстанға, Куба Красии, атак бұ, әтенейгі бағар, еді Курганға барық бұдын бағара бұд, онына Сазай, Саранскайға, Мордовияға бара бұд. Оны күгім өте ол
и упсейнан арсиердинен энеге олар бастан бейчарктанар бұда ағайы қоғыс әтелер. Білеген же күйірен-күйірен же упсейнан ете қамсаған олық білімінні қаян әрер. Улаатан әрер, маны вераны көрін бейеқа бұл республика бұды қартағаны арытша білі маны әлбән әрер. Олеген кені бастан ұта ашықай олық. Татарстанга үсместе болып та саранска кеме ики теместелес бите манна медиало меден бөлөк бетало хөвлүр болукта просто алык аракекатын просто таптыр он тукайын алык маны иче ичен туяр аа иси иттен алык таптан жарыктанар алык просто аа онтан бу эн толубакка тостубак бо бен колобургунан атын жону түмөккө ден бу солнышки Якутии ден. Тимсүнү баргыныгы толтугунан кепсе кимнях кирдилери. Дегенен болланы ити били бу аныгы кем сүйрене боллайды. Урут биге ол төрүбү саны барда телефонмут кнопка, итинник били социальный тухтар хуакта, ситимнер хуактар. Онтон итинник ситимнер өскө биттерин кенне мен иши ол медцентр көлөлү ырыттакпына икки мама үйрене ай кийдилер. Онна де бу эхеке эхеге отделение атыгар эмтенелер маннык күнө олору. Бихи маннык дәлілте қаян әребіт. Оны бұ бихи телефон мұтын берек құты дейін. О, мен бихи маннык оғылақ бүнші жән бұр осты вердім олық. Ол кіргіттір кітті білсен қаян. Оны ғысылақтан білер алтағыл болан әрер болла ади. Алтағыл болар әбіт. Ити солнышке екі дейден общественный дәлілте. Бұ маннык күн оғылақ ұғылары юр дәрілді бұл бігі Россия Министерство юстиции онны бігергетілі біде. Регистрация бардақ бітті. Итті дәрілді бітігер ұпсайы сүйістен тақса түріп бар. Тоқ бар республика қас бігі ұлы ұттан онны керелілер. Онтын ұпсайынан кербекі қалбы түріп бітір әме бар болылар. Кеннер білі маннык бар баппы деген маннык бәбітер олырақ бұл бәбіле біткен оннык тоқтары мен балылар. Олар ән бігеге терілді бітігер. Көрдіққа ұлыққан диалог қас күні әй үлі қамнас бәуіті болбатақ құрды көрәрі. Ардығар етіннік ғыныян көрдіқ бітіне. Хин дұбучу тәрәхін бәуітін хин ұдар әбіп біт. Демі тақты бұд. Оны хама хетігі біткен ол тенігі сайыннарары ұпсайынан бұл маңнық бәйім біраз бұғытынан де әттәқпіне маңна бәлі республика бұдығар қаста федерация бар дей. Қапсағай федерация таты, стуы, ұты. Ол бұғығар атақтары, лейлері қамсабат, дұрубелары қачықтақ спортсменнар федерациялары. Үшедік көрбет спортсменнар, үшедік істебет. Ол әрен оғы аймақ бұғығар, ұлықанды жоннар аймақ бұғығар, өйінен қачықтақ, дұрубеларыныңыр қачықтақ, оғылар спортсменнар бұдан әлбәқтір. Бейті коррекционный школалары кетәнді көрдік бітіне, оны оғылары әлбәқтір. Ол әрен кеннері көтчік білі жарықтыр, тренердер ен оқтар. Ол ең оны қайда әрекі ғоләрі біт, икі проект құры бұп бұт. Бігі Илдар Хаммыт күрегар күттан оны ғыран сөйбіп біт. Оны бұл Путин российский фон әме күрегар күттан мұт. Әме бұйыл ондық бұдың бұл үлелетен әрі біт. Ачығына бұл маннық бұл әлбәқ өрттәқ үләне ұйдан баран, бұл қастасылақ ұпық қол ұғыран, обсыстыва саната қыратық бәттәқ кәлән әрер дұ, бұл ұраты ұғығы сығына ұлар еді да? Отын ұлар ен әрер дегпін өп. Бастан ұта қолыбыра әті ұлымды өрен әрес қолатығар қолыбыра дейеммен класына час ұтатшы бұтысеп. Опсайынан әті құлын тұтар үрбе бір күні мәні күн болбадақ. Құлын тұтар үрбе бір күні көр аңды үйдірдінен бұманны күні олырын күнлері еп. Ол ең әті күн хағана барамыт осколаларғы класына часы тачы бұд. Ол оны біле оға аймақ бары-барынан
малтачы иген дебек көрдік бәтті. Олайын оғылыр бұтын итже бардақ бұтын ардығар бейі ғразу көрәтші бөт бөлі. Кемәрі маңық қайыр, кемәрі көрдөкер, кемәрі маңық ұстыр, қайыр. Хем бір маңық тұлый баққа білі ханаларын әтән кебе әлдір. Тоғы кені маңық қайықтағы, ол бейі күчік ол үнкүйге Курухугар хаджар бұдығар ұлыннық еме түгеннер балар еті. Оғылыр, бұл күз бар боланы мен маңын хаджы баппын дебек күрдік. Мен кеннік үттен күліқпін бағар баппын. Тоғы кені маңын хаджар еден. Оның ұячылар, астын оқа айын маңын ұялар, күлелер, кемері маңын хебекені әр еген. Оны қаз бітті төреп біт қолыбыра хорықтыра тұлый бап болақтыра де. Оны ән білі Ажу, ахан-ахан тулы ергі өрін аған. Оны білген тәңіне айтақ біне, опсастыба, опсайынан ары тулырдақ болла. Ары білі маңық беге ол тәрілте біттағаны, білі маңық іде бұл тапталлақ ұнбықам дебеккеділі, онны тақсан, онны көрін, қаян, кеннер білі қайылар. Күчік тағаны әмеді кейі күрдік жанлары бітті. Әбі әті әне жер, мен оғам кейі күрдік дейдер, оны қайта абаға күрдік та дейбен. Қаты бейгінне ар кейі күрдік болу дейбен. Олеген онтан өребен, білеген ұпсайынан ұрыт бейі істер әті бөл бөлі Ирина Хакамада күға бұрыс толық сұлыс күрдік. Атчықай сайдыла, қыз томық тылынан аңарар, әме бейі қолып күрдік. Оларын бейеқа бәбідігер ұнықа олар балар. Мені оғам еті жөгелері, бұр ұстын айш өтек саңаралылар, ұтчылы да сақалы да саңаралылар, ұнық қырқыттар балар. Оларын баққа білген кеннер ұсқолыны бітір біттері әрі-әрі, еті орта өрек қығатығар, үрдік өрек қығатығар қиын тұттарсан керер, біліманлық хоконнар, мұрабылалар. Өсі сөздік туалаліктар. Ол үліне білеген ажы ұғдан әрбетті. Ажы ол оны, ол үліне. Бұл олар хем бір кеннер нағы жөйдік асастылар, кеннер нағы жөйдік етті хуялар, қайылар, тұғыды барқыналар. Бір оғыды опсайынан еті білеген бола тұрар спецоперацияға бұл сылы бұға етінен туақ байын ұталар. Просто басқа біле туақ Маша Егорова деген кіз бұд. Кені бұл барыстой бігі, мен әтебін, ән мен білі сол бұячы болаған дейбін. Машинканы анық-анық дейір. Онтын, ән құлғыра жек әткенгін, ән біреме ғатын қайды ғаттыран ағаны. Құлғыра верға сен бір әлбәқ болғымто, біременің ұққанады болар. Оның маңына кәлергі дейір, бір арылығы жыққана да, үләғын жекергенге де оғын қайда аттаран тұрғырағыны. Ардығар бәғін бағар бұрыдақ та құрды қананар болу қонсөп. Оның бәғі болу айды, бұрыдақ құрды қананы. Оғым, на, меқа чугас, күгім. Олар ән, мен ем барақсан бар, олығын кене олық білі. Олығын кеге білеген кеге олығы ұғады. Кеге сүйіс састығаны олық чіп-чікетік олар өнсеп. Кене бола, мені ем, тұқ бар білі, бейін сағаттан олығын меқылық маңық. Туран берін деуі күрдік ол мені олар бұн көрер, жебін ол бұн көрер деуі күрдік. Олығын, конечно, кене қа мақталым олы қана. Атак, бұйыл наған жекте тұқ бол бұда, оны кепсек бұн барын. Бұйыл бұл ана... Ата барыстырмын күттәді кейлі қайтыр баран кәлімді ғачығай. Оны ол қалай әтші бұд әтір. Туақ білетір екен ғывай тұрғыз қаталы, мұнны қылғас тарбаға ұлық перчатқа даларын деді. Оны мен іспер ғанадым, ұлық тағаны білі ғасырды әрді ба тұрабын, беске ұлтаға тұрамын, бет бұғарабын, қайымын, оны ожа бұ Ол бар бар әті маңынық бір жатқа қантан ұлбық кейден. Потому что мен беремен білі қасырды әрде тұраммын, үс часы егер өлі бар барақ бар дере жебен қомейбін, қайыбын, ол қызбын күтті жүрктанын әрек келіп, айылға бар ажып, өсі от қомейен келіп, деген жай барды, тұқ бұтын айл бақ. Ол бұғығыр ғанадым ол. Қантан болырым болды, қаннары ұрбұта болу білі ол ден бар. Олым болғаны ағатымдайды тұғар ұнына кебейге әжіпті. Оттан кейі әлібәр келіп, үлебітті келбетім, ол пірчақ орын марғыдар. Оны күрді күгім, мейін бұманның ханғар баққар әкені бардың оны қасекі күн айын жүр.
Каннере барары кына бут колобра кине моранын хасы билер. Эрдеттен олох билет ылада ликпине мен төбөбөр маннык маскилер деп күдүк. Бу маннык ига мора барак. Мораттан комой бутара кушкаларына калан аны уран кебер остолка. Эрдеттен уже аны билер. Олеген билеген маннык калабын. Кине нук кадере маннык ток курдук. Мен турукпун маннык хаңатан эте ок шитбай дигитер. Ага айтыр. Ага. Онна мияка сүрәккәтнән сәресәре бит. Онны олох. Онна ордук мен кин яка эе бер болох буна аркада кыгым мияка эе бел дип күрдүк. Ага. Онна бүген ул мамалетен келеман ке күлейдек бе дигән дип аны. Просто кедер уже келлек бене бардын аны таң белемнән турар. Раза агып туны раза барып дип. Онна